A Ángela Aguilar le pasan micrófono sin autotune en pleno concierto. Así suena su voz real. Amor prohibido murmuran por las calles. Dicen que en la era del autotune los artistas ya no existen, que todo es estudio, que todo es edición, que las voces reales murieron. Pero alguien se atrevió a romper las reglas. En pleno concierto, frente a miles de personas, le pasan el micrófono sin filtros, sin protección, sin autotune. Y en ese segundo de verdad, cuando todo podría colapsar, cuando el riesgo es máximo, escuchen lo que pasa. Creíbas que no había de hallar amor como el que nada que lo callé. Tenía fuerte de ti, suelta y un caballo burlarse querían de mí. Así suena el talento real. Así canta una Aguilar cuando nadie protege su voz. Pensó la chorreada, la gente aplaude con emoción. Ángela Aguilar, cuando el talento es herencia, no necesita edición.